N dihi tabili ni a kpamba daa yɛl a ni nyɛ ninvuɣ so. N daa yɛn m-bɔri ni m baŋ tɔbu shɛli ti ni yɛn tuhi maa. Kunkona ayi yi to taba, doole n-nyɛli ni yin maɣilim din tooi niŋ ka ti tam biɛrim shɛŋa bɛ ni tum ti bahi nyaaŋa, amaa bɛ ni tum ti shɛŋa bahi tooni la ŋuna, ti mini ba zaa ni chaŋ paali, ka naɣila ka yɛli kura zuɣu ka lunsi beni. M ba Abukari, zimsim m-beni, nyin bi mi, a mi ku baŋ li pumpɔŋɔ. Nyɛ yɛn wahala zuŋɔ ka a baŋ ni nyini ŋuni n-lan bi baŋ ni sitira ŋɔ lan viɛla. Bipuɣimbila ni daa ti yiɣisina, o yapaɣa daa yɛl o Salima ni daa di o ma nyɛvili shɛm. Dini nti su o yapaɣa ŋɔ ni zaŋ o ti Salima yidana. Amaa bia ŋɔ daa bi kuli yili ŋɔ ni ni nuzaŋa. O daa kunimi ka ʒiri o yaannim yɛl kura. Din ŋuna ma tarimba nuu ku be yɛla ŋɔ ni. Ŋmaagi namda a piri zaŋ kuli a yi je ka lan bɔri. Ka daa tɛhi a suli ni bia maa doo yili ka o kuna ni o ti ʒini bee o ku nam man moshi tuhi. Ni ŋɔya bala, gbaɣa gari kpe o. Bɛ tim ma mi na. Ŋɔya ti ma na. Ku gbubila bɛ tim ma mi na. Ya ŋɔya ti ma na. Di lan bɔhi ma lala. Aba Moshi, chinchini be daani, a bi nya dina. Sarigi be daani, a bi nya dina. Yaa nyɛ din paai shɛm maa, shee ti yimi ka labina. Bɔbigu be daa ni, a bi nya li. Ti kuli ni wusa ka a ti paai m-paai paai shɛli ŋɔ, ka bɛ zaŋ bindirigu ti na ka a tiri kpukpali bahi. Dagbaŋkpamba m-bi tam ka yɛli ni chaŋ ku be yiŋa ka chɛ bu saa. Come out, National Bank. Ŋɔ din nyɛla waɣara tɔbu, waɣara tɔbu, 3 and 4. Bɔhindi yɛla a ni be binkɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be nasara production. Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Waɣara tɔbu, 3 and 4. Di wahala pam n tuma n surami di ti ka di ba yoli n tuma n surami chemi n noli ti ma dunia ŋɔ ni. M mi yɛli a galisiya pam ka ka pahimbu maa. A nya dahin shɛli a ni daa zaŋ bɔraade la na ti ti ma, man daa bi wuhi li. Di daa bi viɛla. Naawuni simnim kul yɛn gahim ka chɛ daadamanim simnima kul mali wɔra. A bi nya moongu ni bari ka guli garili dari zaa. Dinzuɣu a yi ti kɔŋ yurilim, ka salinim bola yoli, a yi ti di vi yaɣa bilichiinsi zuɣu, ka di nyɛla yaa n-gara. Nyin baŋmi ni Naawuni dab suma n-nyari dahima din timsa. Kpɔŋ suhudoo o, kpɔŋ suhudoo, n se ku di ŋɔ maa, at long as bɛ ni so yi nuu. Chaŋ zuɣu. Asa ku zaŋ shinkaafa shɛli na ti ti Rahman la, yuŋ zaa n-gbuna ŋɔ sala wahala ka biɛɣu ŋɔ ti neei. Bia maa ni yab o ni o yɛl yɛtɔɣ shɛli maa, o yi bi yiɣisi o ni doli shɛm maa, mali a ni doli lala. Talibu kan tuma n duma ka samya ŋɔ tatabo ŋmani maa. Shɛba yi mɔŋla bɛ puya da yuya, ka paɣa ŋɔ ŋun ti mɔŋ o puli n-zaŋ boli alibarika ni suhudoo doo yili. Paɣa ŋɔ niŋsim ŋɔ ka salinim yi bi zaŋ o ŋme nyɔɣu, ka daa Naawuni mi ku zaŋ o ŋme nyɔɣu. Domi din be kam daa simsila paɣa ŋɔ din viɛli ŋuna, hali bɛ ku teegi o yɛla. Doli mana ka ti nya doo yili ni daa yɛn faai paɣa nuu ni shɛm, ka o mi gbubi kiŋkiŋ. To pumpɔŋɔ saha ba paaya bɛ yɛltɔɣa maa di yi sambani ni. Rahman yi bi yi suhudoro ŋɔ ni, a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila nti zoro maa ni di zuɣu chaŋ nyini n-shiri so. Ti wahala pam n tuma n surami di ti ka di Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒiduma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Dɔɣim biɛrim 1 and 2. Ŋ-ŋɔ bia maa nyɛrami ka booni a yuli maa. O bi nyɛra, o naan ku booni a yuli. Yi lee dihila tabili n-chɛ yɛlli kam ti Naawuni. N chɛ yɛlli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma. Dɔɣim biɛri 1 and 2. To puŋɔ a ni kamaana, wumma a ni bɔri ni n niŋ shɛm ka n niŋ nimpɔbu ka n leei. Di ka niŋdi shɛli pahila bia maa o ku yi dunia. Naɣila ni kpe dundɔŋ ŋɔ ni na n-niŋ a maa. A ku tooi kani ti ma kum mira, di kani. Naɣila n-niŋ a maa Ka daa ku tooi saɣisi a shika. O ku lan ti ma, nyama, a shika yaa, di lan chɛ ka a min o yɛla kpe tab ni. Ka di lee nyɛla taaligu ka bɛ leei, ka di ti saɣi ni bɛ ni lan tim ti so ti ni di chaŋ. A mi ni hankali karili yɛtɔɣa ka m ma yɛri ma. Ku nyam ni ku koli saɣiri m-be baako ka nasara ku lihiri ma ka n koli li n-na bi naagi. O kpuɣi saɣiri na ti lan kpaai sɔŋ n ni koli shɛli polo. Di zuɣu wula? O ni kpaai sɔŋ ka a lan koli pahi a ni pun kooni shɛli maa zuɣu. Bo muɣisa ka a nyuri daa? Naawuni bi bɔŋ ti ti mali ariziki. Ka a yɛn chaŋ ŋɔ maa zaa ka chaŋ ti nyuri daa? Nyin dee bi chɛ li Naawuni gafara yili ŋɔ mina ti ku tooi beni. N nyɛla m paɣa paɣa daandiri a daandini man mina ŋuna su daani Kpaŋsi nyaaŋa n dundoli ni m-bala dibata ka di nyɛ a dundoli ni. Yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ lɛri bihi maa, hankali yɛtɔɣa m-bala. Hankali yɛtɔɣa n-nyɛ li, ka n lee ku zaŋ li lɛba ka zaŋ bimbo lɛba. N salahi n-nyɛ li biɛɣuni, a ni yihi n yili ŋɔ. N ku lihiri liɣiri ka kɔŋ liɣiri maa ti. To pumpɔŋɔ so kani ka n yɛn dola n-ti bia maa nyɛvili. Soli beni. A lan yaagi a napɔŋ ba ŋmaagi a jia n yi saha shɛli a la paai mi n-tahi tahi andunia yaɣa ŋɔ zuɣu n-ti a ti bi mi ti Duuma ni nyɛ binshɛɣu. Paɣa waɣila zooya pam doo yili n-yuura, miri ka ti niŋ niŋ ashaara. A yi zaŋ a filli nti tuui niŋ mɔɣili ni, ma din ŋuna a niŋ ashaara. Paɣa yi chɛmla o yidan fa ka naan yi nyɛ alijanda. Nyama yura niŋ musuulu miri ka ti niŋ n-kɔhilu. Paɣa dalijanda Shafi bela o yidan sani niŋ musuulu ka chɛma yidana ka nya diniya. Paɣa ka niŋ bi nambɔɣu o yidan tooni ka o suhu yu bi niŋ biɛɣu ni chi yoma a sa yɛn ʒinila tuma mamya. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. Dama a ku tooi di nam dunia nti lahi di nam chiyaama. Dama yubu ku tooi niŋdi dunia ka di lahi niŋdi chiyaama fa. Baba niŋ ma suɣulo ka chɛ binshɛɣukam n-ti ti Duuma, ti Duuma ni bɔri shɛli dunia ŋɔ ni. M ba niŋ ma suɣulo ka chɛ binshɛɣukam n-ti ti Duuma, dama ni bɔri shɛli dunia ŋɔ ni di niŋ n-niŋdi ya. M piriba. M piriba. M piriba Naawuni be n suhu. M piriba dim suhilo bɛ yɛn suhi a mi. Ni ni paɣi paɣi a nɛma maa ka kolikoli wum ma mi ka n di yɛn suhi a ka n tuma ni nɛma maa Naawuni be so ni sa tu ni n chaŋ tuma ni ti ni kuna yili palli ŋɔ hali ni zuŋɔ n na bi tooi n di chaŋ tuma ni ka n di boli n tuzo paɣa ka o di paɣili n tima ka di kuui ka n lee dɔni biɛla n-vo. Yuli gbaagi n nini biɛla ŋɔ ni a nyɛ ka lari bɛ di puuni roba bihi lahi biɛni Mani n yɛn yiɣisi n paɣa nɛma taa maa n nya a ku di fiila shɛm amaa ka a diri tuma maa oo n daa yɛla yaa mɛm yili palli ka ti kuna ka a mɛ n ku ti pa paai maa mani yɛn ŋmaligi n tumdi tuma tira dundɔŋ ŋɔ ni a ni ti yɛn yimi ka chɛ yili ŋɔ taa ma lala ka a bɔri lala shii je tɔɣa maa zuɣu ka n ku doya jɛra ka kana ti gali ma gom. Naawuni deei suhigu. Naawuni deei ma suhigu. Naawuni deei ma suhigu. Shee nya, shee nya pa barika nyini. Shee nya nya ti dima dundɔŋ ŋɔ ni m pun duma la Naawuni n ti a yɛlli. A ni ti dima dundɔŋ ŋɔ ni yɛn kura duu ŋɔ ni tiŋgbɔŋ ŋɔ ni n zaŋ a sɔɣi. A mi mi ni ni tooi niŋ li. Di a bi mi lala? Eh? Karama, yɛlima a ni yɛli shɛm. A bi yɛli o ku nya a tapa. Tuzopa, yɛmiya ya paɣa nɛma ŋɔ n-tima ka n zaŋ li n-chaŋ tuma ni. Tuzopa, yaa niŋ suɣilo m-paɣi n nɛma ŋɔ tima ka n za yɛli chaŋ tuma ni. Pop ma. Dimaa. Paɣa zuɣuya pam dooyili Nyina suyili ŋɔ ka n bɛni maa. Nyina suyili ŋɔ ka n bɛni maa. Mudasa, a ni diri ma dundɔŋ ŋɔ ni n ku naai zuɣu yɛn bɔhi. N ni ku kpɛri ko shɛli ka a neemi maa di pii ma mi. N ni kpɛri ko shɛli ka a neemi maa di pii ma mi. A kuli bi zɔri n suhi. N daa bi yɛn lan kpɛra yin di neemi a. N daa bi yɛn lan kpɛra yin di neemi a. To a ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Yi su ka ti fa. Yi su ka mina fa. Yi su ka mina fa. M ma, maa niŋ din baai shɛm maa di bi niŋ. Man ka a labisiri nyaaŋa. Din ka labisiri nyaaŋa maa ŋɔ. Ka bɛ bɔri tuuni chandi bee ka lala? Isiza. Isiza. A bɔrila tuuni chandi eh? A bɔrila tuuni chandi ni niŋdi a baaba shɛm maa eh? Zalima ŋɔ zuɣu mini a yɛn fa Eh? A bɔrila tuuni chandi. Lala ka n ti a tooni. Lala ka n ti a tooni. A bɔrila wuli maa n yɛn ŋmɛla a ninni. N ko ŋmɛmi n gbaagi a ninni. Next time n fa fila dundɔŋ ŋɔ ni. Ka dabiɛm mali n bɔrimi ni a baŋ ni mani n-dɔɣi. N bɔrimi ni a baŋ ni mani. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. An bi yiɣisi n-kpa nɛma maa m-pahi. A bi yiɣisi zani a ni boli tiri ya shɛm maa n-kpa nɛma maa pahi. A ni baŋ ni sheeje maa. Yiɣisi zani n-kpa nɛma maa pahi. Sheeje. Mani m-be dundɔŋ ŋɔ n-duɣiri tiri ya ka yi dira nonsense. Sheeje. Chani n-ti ti duɣira ka sheeje ku tira kana ti paai nɛma duu. Mbaayisi maa. Mbaaba. Mbaayisi. Mbaayisi maa. Gama! Ah! Kuma pa ni sai ku to dwi la chɔɣu yaɣa nyom la yaɣaya wula. Gari, gama mala be la be duu. Duu bɔchi. Ai yomi yo yo ma kpa ka yi ma yirimi. Ah! Asa! Wula! Yi mali o duu ka n puhiri a. Paɣa waala zooya pam dooyili n yuura miri ka ti niŋ niŋ ashaara. A yi zaŋ a filli n-ti tuui niŋ mɔɣili ni, ma din ŋuna a niŋ ashaara. Paɣa yi jɛmla o yidan fa ka naan yi nyɛ alijanda. Kum malima. Kum mala. Kum ŋɔ di na piinimi. Kum di na piinimi. A nyɛ kpe a ʒi shee m-bala baanjira duli ʒiya ka house girl maa ka yɛn bo bindirigu ti a sheeja kum ni kum mala kum ni kum mala n niŋ wula ti a bindirigu sama a ninvuɣ yoli n chaŋ ka tɔɣa so Baba niŋ ma suɣulo ka chɛ binshɛɣu kam n-ti ti Duuma, ti Duuma ni bo shɛli dunia ŋɔ ni dini n-niŋdi ya. M ba niŋ ma suɣulo ka chɛ binshɛɣu kam n-ti ti Duuma, Namaa ni bo shɛli dunia ŋɔ ni dini n-niŋdi ya. N ŋɔri n na piini dama, dama ka house girl maa ka yɛn duɣi bindirigu ti a. Nafa maa suɣi ti bɔri ka n yooi fiili bɛ nimaani. Aa bɔɣa tiri bi ti bɔbi ma lala. N gula ni a kpi ka nyɛ n chinchin pala. A wula kum di na pii n dam dama n je sheeje. Sama. Kwai sama. Fiila ba ka a diri ma. Ka nyɛ ka n bɔhiri maa fiila gba ka a diri maa. M ma ka wula ka a mi a ni niŋ binshɛɣu? M ma ka lala ka n daa naan niŋ. Binshɛɣu nyɛla a mi la yi dan maa doo maa kuli nya. M ma maa ni ku chɛ o gba ka ti zabiri kuri tɔri maa di so. N ŋun pa bamdi shɛm, n ŋun bamdi shɛm. M ma n suhu paligi Naawuni zuɣu. Ayi. O zuŋɔ ni ka a ti galindi maa. A suhu paligi nyam o ni daa yi dura buri shɛli. Nyam o ni daa yi nahinda nahindi shɛli Samara. A bi tɛhi ni o doo maa lala maa di so o ni daa yi ʒe o naba ayi ka mala buri maa. M ma maa ka ti yiŋ maa ni, mani gaandi gom maa. Maa n-gbubi o gaandi gom maa. Samara, a yɛn bɔri ma ka gali gom? A suhu yɛn bɔra ka lala o doro maa ka di mɔŋda gom. Bɔ zuɣu o yɛn doli a zuɣu. A ti hali a yɛn niŋ o a teegi o gba nina a nahim la shɛm la ka yi o yɛla ni ka faagi o labi ka niŋ firii. Mudasir, a bi mi ni a mini ŋmɛri so di tu ni a daagi o. A la, liɣiri a la ka a mini a daŋ zaa ka yi daa zaŋ puhi Samara zuɣu ka bo Samara. Samara nyɛla nimbila n-ku dam pilichira awɔi n-di wahala niŋ alaka niŋ fitiina n-dɔɣi bia ka a ti zaŋ laɣ bihi ŋ-ŋɔ n-kana ti bo bia maa daamriya zuɣu n-zaŋ o kuli ni a ti nahim o. Mudasir, ni a ti nahim o, to zuŋɔ ka m bɔri ni a baŋ ni Samara o nyɛla nimbila, o pa n-yi o. Mudasir! Mudasir! M bɔri ni a tahi a maŋ na n tooni. Mudasir, a dam tia din gari a yaa di ni jimsi. Ŋun nyɛ so ka a yɛn darigi tia? Mudasir, ni bola maa na, m bɔri ni n baŋsa ka a baŋ ni a yi ʒi nira a bi nyɛ kaman daana. Ka lan bɔri ni n baŋsa ka a baŋ n bɔrimi ni a lɛbi paɣa ka samaara lɛbi doo ka a chani dolo ka nir ni yi chaŋ ti pii baa ka o nyee lu n-lan shɛm. Mudasir, m bɔri ni a dari taba ka bɛ saai ni bɛ paɣiba nahimbu. M bɔrimi ni a chani doli samaara ka baa ni nyee lu n-lan shɛli la. M bɔrimi ni a chani n-doli samaara kamani nir ni yi pii jɛnkuno ka o nyɛlim do shɛm la. Lala ka m bɔra. Mudasir, a bi mi ni nimbili m-bala? A bi mi ni nyɛvili m-bala? Mudasir, zuŋɔ ka m bɔri ni a nya. Kai! Mudasir, chama. Cham doli Samara, ka Samara yɛli kam ka di zaanda, ka o yɛli binshɛɣu kam ka di niŋ, ka o je shɛli ka di bi niŋ, ka o bɔ shɛli ka di niŋ. A mini a nyaaŋa zaa ti tabili a maŋmaŋ. Chama! Barigim che! Yili ka m bɔri ka niŋ shɛli maa. N yi di bi niŋ lala, a naan ku nyee nyee vu bee a bi mi lala? A bi mi lala? Samara n-chɛ o ka o mali alaafee, o yi o yi mali alaafee la, o ni daa yi mali alaafee la, a daa yi nyɛri nyee vu maa. O ni niŋdi shɛm maa ŋun yaa yim din nyɛla ni mani m-miri dalli, di zuɣu di chaɣiri muɣisa. Aw! N bi mi daliri shɛli man ni bɔra ka tum lala maa. A di mi li, a daa ku lan fɔbili lala a ti chɛ ka di muɣis a. M ma man jɛviri o, di chaɣiri ti pama sɔɣi man jɛviri. Ku baŋ maa niŋ shɛm ka o yiɣisi naai zuɣu ka n yɛri ma, man ŋuna man so bi lan gbaag o n-doli shɛm maa. Ŋuna yɛn paai sɔɣi Samara. O bɛ paai sɔɣi kamani n ni bɔri shɛm yaa n ti mi maa n ka zuɣu ka chɛ. M ma maa ni kana maa, man bɔri maa ni niŋ shɛm ka doro maa chaŋ o naai zuɣu ka n yɛli din pala maa m be n kuli di pala a chɛ ma ʒili ka kpɛra di zuɣu ka man kana Salamu alaikum. Alaikum salam. A kala nyama kpi. Ah. Ah. Kawara. Ti jira bo. Ka n paɣa maa gbubi. Ai n paɣa maa paɣa zaa bi zaŋdi la ka o ti puhi. Gafara. Ti jira bo. Ah. Ka bɔla mali bɔla gbaŋ da suna man kɔɔlo bu shɛm di o bi paɣira di bi di bi chaŋ gba ni. Oh, ai. Bravo da siriya. Abu, wala bi chaŋ saa. Ah, bi da siriya mara tuuro ka a ti Ai, bi tuma maa ni. Bi zaŋ ba bi chaŋ eh eh bini ŋɔ. Ni sa wɔm polo, Ankara polo maa. Ni sa wɔm. Amaa di zaa o na ʒi o na ʒi n-kum mali gɔrim ka n kpuɣiri ka di bi chaŋ. To o kuna yaa ni m bɔri nimmohi pam. To di zuɣu maa saha kani ni o kpaŋ o maŋ ka o kana yiŋ yaa. O ku tooi kana gba ŋun kɔɔlim ma. A o na bo n ku lahi chani maa zuŋɔ n mi n bɔ n. A ba ka ti chaŋ duu. Aai a ba. O ka n chaŋ Niŋ kana maa kooli maa din yu pam ka a nyuri n puhi kpimi ka a kana kuli yaɣa yi na ti bɔri ni a yɛli ni m mina zuɣu pa saɣim o. Bɛ a mi lan kpa saafi maa m bi nya a mi. Eh? M bi yɛli ni a miri ka a ti yooi duu ba? Eh? Ŋuni paɣi ni a ti o bindirigu? Mani n-yɛli ni a ti o bindirigu? Ka di paɣira ka a shɛm, mani n-yɛli ni a ti o bindirigu? Bo? Wula? Wula? Labi yɛli ka n wum. Yaa labi yɛli. Ma n suhura yaa na masulo zaŋ min ba jilima A bɔya bala a ba n bala a ku tooi yuundi o ka kum yɛn ku o ka a ba n bala a yi dani n bala a yi dani n bala bee nyini n duɣiri tiri o yili ŋɔ nyini n duɣiri tiri o yili ŋɔ. Sama. N daa kɔrili ŋɔ dasi ka n na ba maa di chana. Pumpɔŋɔ di chana o bi bi kpuɣira. Zuŋɔ daba laa m-bala din ni gbaai maa bo galigi pam. Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ata ti kɔrili ŋɔ namba maa di chana pumpɔri pa chana di mi bi kpuɣira. To bi kpuɣi m bi mi binshɛɣu din beni. A mi o bi lan bɔri ni kana yi ŋɔ bee o tɛha ni kani maa na yɛn muɣisiri shɛli ka n zaŋ na nti zaŋ sɔŋ. Ayi maa mi a bi tuma maa ni be a ti Naa, wai m paɣa ŋɔ ka wala? Wai paɣa ku bela zuu ŋɔ ni, ka wala n-nyɛ li? Ti jila o. Ah! Ka wala ka o tuma ka niŋ suhupiɛlli ka ti lan n na n-taɣi o ni? Ɛɛh, a maa mi bia ŋuna o ni naɣ o ba maa, din ni ka ti ku o ba yɛtɔɣa ka o bi nyɛl o maa, di tɛri n-gbaag o. O ma maa ku yiɣisimi mi zali ni o bɔrimi o baari o bɔrimi o baari. O suhu bi pali. Di zuɣu samaara, bɛ tum ni wula ka bɛ yɛn niŋ? M bi jɛndi bɛ ni bɔri binshɛɣu. Naa yi ku zaŋ suɣiri yaa ka n kooli li pa taba, din ni ni chaŋ ni yino n kooli. Ka bɛ kpɛm maa, ka bɛ kpɛm maa namba. Bɛ zaa so namba bi chana. M mali bɛ zaa namba, di bi chana. To a leei zuŋɔ ni kpaŋ maa, n napɔŋ bi lahi noli yili ŋɔ hali ni chiyaama dali. Ɛɛh, lala n-nyɛ li, n napɔŋ ku bi lahi noli yili ŋɔ. Domi a yi shiri su bini ka bɔhi bini maa yɛli, ka bini maa ŋun niŋda m-baɣi ka, di zaa wula yɛtɔɣa n-lee ti ba? Ka tinzunnim nyɛ ti o, Dagbamb mi nyɛ ti. Di zuɣu di zuɣu maa o mini tinzunnim yi tumdi ba, di bi tu ni ti be tinzunnim biɛhigu. Dagbamb bini m-bala, o bi gabi yaɣ shɛli polo. Di zuɣu kpalim kana yɔɣu, o ti baŋ ni o ŋahi ba nyam. Dama o mali kanna, amaa di kpalim o yɛlli kam. O mi yi baŋ ni ka o ŋahi ba nyam, ŋun ti o be kam bemi bemi. Salaam alaikum. Akiri yau na to. Wai. Di niŋ daba ayi. Laa n-nyɛ laa n-nyɛ ka chɛ di nyɛla yɛli To Dagbaŋ bi yɛli ni je sani n-gbɛra o zilli din bi gbɛra To Neesim bumbɔni nimmohi N bɔri ni n yɛlimaŋli n di ʒiri n deei ti ma. Chibili ma kali. Ka di nyaaŋa ka di ti yɛn nyɛla wula? Vari n-nyɛ nimmohi paaga ninsabigu paaga a be bumbɔni ni a be zimsim ni. So yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa muna muna ka a yɛri ma la n bi jɛndi baŋ din nyɛ shɛm. A ŋahingi niŋgbuna duɣiya ka o bi tooi vuhira. O kɔŋ o naba teebu, o kɔŋ bindirigu dibu, o puli fahaya. Nyama naa din so ŋansi ayi ka m mali m bi jɛndi baŋ bipuɣiŋga ni bidibila n-nyɛ o ŋun sani. Tɔ n wumda m ma. A ŋahigi bidibga ni duɣiya. Mudasir. O ka alaafee. M ma ka di yila ya polo na tibi. O paɣa n-yɛli ni o di ʒini. O di ʒini ti naba. Samara. O yubu din niŋ. O niŋmi wahala. A yi bi niŋ yɔŋyɔŋ m-bo faako ti a ŋahiŋgi maa, a tab ti n-ti lara ka a kuura. A ŋahiŋgi maa, o paɣa maa. o niŋ o funu. Yawa! N daa yɛli jɛli ŋɔ n-nyɛ ba, a na yiri ka ŋma ka bɛ yɛli ni n aai, ka yɛli yɛli ka bɛ yɛli ni aai. N ku ŋma daŋ, n mi ku tuɣili. O paɣa yɛli o ni o di di, o miri o nuu. O Samara! O di ʒini teegi o naba. Samara! O di vuri o nuhi. O duɣ o nii, o be wahala ni. Samara, N sam yo ka yɛn zaŋ n yɔma ŋɔ n yaba to Naawuni gafara n dam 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 puya pɔi n ti zo paɣa maa o do tiŋgbani ni ka nya n ti zo paɣa maa o do tiŋgbani ni ka nya n yɛn kpɛla yɛlli maa piligu ni hali n ti nya din yɛn bahindi shɛm hali n nyɛvuli yi naai ka mudasim mini gadabisi ka bɛ tiligi m paɣa Naawuni buɣim zuɣu. Doo paɣa kam kpiɣira poli n-dɔɣiri bia ni a ti kani ka bia maa suugi a kom ka paɣ o nuu bahi a zuɣu. Amaa ka nyin dɔɣiri bia ka bɔri ni bia maa lan kani ka nyin paɣ a nuu bahi o zuɣu. Amaa Samara min o ma bɛn gahim bɛ bɔbisi ti ba yiŋ o. A ti zo paɣa maa. Bala zuɣu ka naa la mani n sam yo m-bala. A ŋahingi ŋun nyɛ paɣa maa. O daa chaŋya nti niŋ nimmohi o miri yɛli ni o faai o tizo doo maa bahi. Ka a ŋahingi paɣa maa ma n-diɛmdi maa, bɛ daa wuhi o suhigu. Bumbɔni n-kuli nyɛ li sɔŋ a, ka suhigu maa daa bi tooi. gabu. Oh, tun buɣa tuma shɛm. Eh? Di daa bala. Koli mi la buli. O gba gabila maa zama bila mi ne o yin tuma naaw eh n ku tooi lahi labi ni n ti po binyɛra ŋɔ ni n yina chaŋ suhi ka chaŋ ni n ti faagi nyɛvuli ŋɔ bahi. N duba naa gba din nyɛ din kana shɛm to di zuɣu yaa man ku tooi lee n-labi yiŋ yaa ni chaŋ chaŋ n-chaŋ yili maa ni. To ka bi tibigi daa bala ka bi biɛri bala di zuɣu a ŋahingi maa paɣa sani maa o miri yɛla mooi nini pa o zuɣu ka i faai lala nyɛvuli ŋɔ bahi ka pala zɔhi biɛɣu ni i tabi sani ti lara ka yɛn kumda a yi chaŋ ka lala bini bi niŋ bɛ ti kaandi kpamba ni yihi ma n-ku ti biɛŋ bala. Naawuni gafara buyi pɔi, Naawuni gafara buyi pɔi. Samara mini o ma waɣiriya tu Naawuni gafara buyi pɔi ti vuligi tab ban tabisi ka naɣila mani n-dila bɛ zaɣ yino kam zualinsi. Ban o mini o ma waɣiriya tu bɛn gahim bɛ bɔbisi n-ti ba pala zuɣu din vuligi tab ban tabisi kpe ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka naɣila mani n-dila bɛ zaɣ yino kam zualinsi. To, n gba daŋ n mi ku din beni din ka n yɛra din be zimsim ni ka n kahigi. Samara. Ka na ku tɔɣisi ma Naawuni zuɣu, yaa zaŋ Man close a chapter ka taɣi new page. A ni understand point maa bee? Ti ni mini kpe luɣ shɛli ka nyɛ ti ʒe man pum ka yi ku tooi gari di sambani ni. Tɔzun maa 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 so m-boli li maa kpaa ka ti ŋme li. A ni niŋ ninvuɣ biɛtali shɛm maa, ti ni naagi a yɛtɔɣa ka di yuugi. Ya pɔi ka a zaŋ bo dasiri niŋ. Yee, aba aba. Ka yɛ ka nira mali niŋ, a bi na ti paɣa suŋ kaŋa. Yɔn, zaŋ saɣisi ti o. Koi Samara! Oh, Samara! A yɛn niŋ ma shɛm bɔŋɔ. Samara! A yɛn niŋ ma shɛm bɔŋɔ, n samdi o bɔŋɔ. Eh! A na zaŋ o niŋ duu maa ka n nyɛla kuli nyɛ bua m-bala bee? Chibisa nimaani ŋun yɔɣu be ka o buɣila bua ŋɔ. Bɔzuɣu ka a zaŋ o niŋ duu ka ninsal shɛb ku n-suhi jili ka a ti lahi kpahi tɔ niŋdi duu? President m-bala. Yiɣisima. Yo ka chɛ ti zaɣisi maa na. Samara, a ni ni binshɛɣu kam maa zaa, di bela man nuu ni. Nyɛ yi kuriya yuuni so nyini vɔɣu, so ŋun zaya zuɣusaa ka yuuni a nyini vɔɣu. A daa baŋ ni di dolisiri suuri shɛli maa bee? To n yɛn yɛlimi. O bela luɣili kam zuŋɔ dabisili ŋɔ mini a m-bala yili ŋɔ. A zaŋla vɔɣu n-nya o ka o yɛn tɔhi gbaŋ yiɣisiba. To ka yi ti chaŋ ti kpe duu maa, Samara. To ka chaŋ shee nyɛ fɔrim. To! Oh. To ka do duu maa. To ka o maa pun yɛla. Bɛ zaŋ o chaŋ ka bɛ ti kari bɛ ban. To ka do duu maa. O Samara. Ti samba m-bɔŋɔ Samara. Ti samba ka a mali yɔri ti ŋɔ. A bi pali alikauli. Ninvuɣ shɛba bi yaɣimir a ma maa zuɣu. Dɔn ka gooni a daa tu kuli yo polisi gaŋ ka a daa yusira. O Samara. Zuɣu a nima kpa pali bini. Ti samba ni yɛn nyɛ shɛm ba ka a zaŋ n-yo ti. Ti samba ni yɛn nyɛ shɛm ba ka a yɛn zaŋ n-yo ti. Samara! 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 Samara Samara Paɣa ŋun deei zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. Dama a ku tooi di nam dunia nti lahi di nam chiyaama. Dama yubu ku tooi niŋdi dunia ka di lahi niŋdi chiyaama fa. Oh, oh, oh. Baba niŋ ma suhulo ka chɛ binshɛɣu kam ti ti Duuma, ti Duuma ni bɔri shɛli dunia ŋɔ ni. Dina n-niŋdi ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Yaa daa suuri bɔri ni alikauli shɛli pali maa di paliya ŋuna kpi doli ŋuna ka n gbaari alikauli hali shɛriga shɛriga di bi yiri yili ŋɔ Awura ya shɛriga di bi yiri yili ŋɔ zuɣu dabisili ŋɔ a bɛ n nyo sɔɣibu gba biri ti yɛli bini suuga kom shɛm samara yini a bi yini chɛbiri ŋɔ ka mi ni shɛhi lala nyɛma yi su dɔla dɔbi yisi o amin bi shini bɔ bi nyɛ fo bongo kar dɔki yi o samara ti samno bɔ samara samara ti samno bɔ eh yɔm Paɣa waala zooya pam dooyili n yuura miri ka ti niŋ niŋ ashaara. A yi zaŋ a filli n-ti tuui niŋ Mɔɣili ni ma din ŋuna a niŋ ashaara. Paɣa yi jɛmla o yidan fa ka naan yi nyɛ alijanda. Nyama yura niŋ musuulu yiri ka ti niŋ n-kɔhi So dunia ninsal ni yɛn ʒi o yidana ni dunia biɛɣu nti zali luɣ shɛli ŋɔ Samari, a bi pali alikauli. A bi pali alikauli ka di sɔɣila m bidaɣa zuɣu. To kpiya yi maa ʒee binshɛɣu. O yidan tooni ka o suhu yubu niŋ biɛɣu ni chiyooma asa yɛn ʒinila a tuma mamya. Ka ku tamdi baŋsi ni ku la, shɛli yɛn leela nyɛ tua. O bi karima na ti ʒili. O tuzo paɣa maa daa ŋun nini kuui gari a mi. N ni bɔri ni a ni nyɛ nyɛla doo, to ŋun gari a doo tali. Bɔzuɣu ka a daa niŋdi maa? Samara, o tuzo paɣa mini ku tooi kuui gari doo. Bɔzuɣu ka o tuzo paɣa mini kuui gari doo? N nini kuui gari n nini ka mi dɔɣi bee ka lala? O tuzo paɣa nini kuui gari n nini ka mi dɔɣi. Wula ka a be shɛm? Eh? Ko biɛhigu ka a be shɛm? N yɛrimi saha shɛm kam o kpiya ba o. Ti o mi ni kpi maa. Eh? Doo yi ku zani ka zaŋ zim labi gooni, doo n-yɛn zani ka bɛ a bi mi lala. Mali yɛli, o bi ziri ma labi o kpim maa, o kpim maa di pala yɛn chaŋmi ka labina. Ka o ni kpi maa ku lahi nyɛ doo. N bɔhimi ni o ni kpi maa nyɛla ŋun na yɛn nyɛ dabba gba ka ni doo n-kparigi a maa zuɣu ni bɔri do so. O ni kpi maa ka a yɛn piri ni o kpibu maa zuɣu n-ʒiya ka ku lahi ku doo. Ka daa niŋdi binshɛɣu zuɣu na bɔ ka n ʒi n-kuna yirigu hali pisi ni m bi ʒi n-kuna ba bi fa binshɛɣu ka man ku tooi miri o binshɛɣu bɔ zuɣu ka a daa niŋdi maa ka o bia ka n gbubi maa di tu ni n ti binshɛɣu Ai, Samara din ŋuna di zarigi ma ti yaɣi. Lala din polo ŋuna di zarigi ma ti yaɣi. Ŋun daa na doya ka o maŋ ni maa, Samara, ka daa nyɛ daa lan ʒim niŋ pola na ti yaaga n noli yɛla ni a fanfali maa ka o asibiti maa kunna. Di daa tum ni a gba variri kunna. Di zuɣu o ni ti kani ka o tuzo paɣa ka a ti ŋme ti o bɔi kara bahi ma ŋuna shɛli gba di yɛn bela kpɛŋ ŋɔ bee n ŋmala ʒiri. Samara, Hey! Chɛri maa piligu ka maa bahigu ŋuna nyɛ so nya m-bari ka a bɔri so nya eh? Samara, a tooni tibo, a tooni a ku ti tooni zuɣu, a biɛhigu ti tooni ka a binshɛɣu kam ti tooni ka a yina ti ŋmani daadam Samara ka ŋmani ŋɔ zaŋ n nyɛvuli pa talima. Ii! N niŋdi binshɛɣu kam tira ni biɛhigu niŋ viɛnyɛliŋga tara. Samara, ka a maŋmaŋ noli ni n sɔɣi pam ti yirila a noli ŋɔ ni na. A noli ŋɔ ni na, Samara. Ka n lab o dɔro nyɛla n ku o. O pun yɛn kpimi ha bee? Kaman dɔro maa labu maa n ku o maa o. O pun yɛn kpimi maa. Samara di biiri n suhi. Di biiri n suhi. Samara di viɛla a gbaagba a kpunkpaŋ bɔŋɔ ka n sa Samara ka a zaŋ ma mi ʒili na ku fa a zaŋ ma mi ʒili na ku fa ba Samara bin nina yɛda yɛda bi chɛ tabili tuli ba zaŋ chɛ ba chɛ ma bia nyɛri chɛ ka wahala ba Samara a so a so la nyɛvuli ŋɔ pa talima n doli so shɛli din bi tuli paɣa doli Samara ka bi leei nyɛ ku yi da labisi ba nyaanga ka a ʒiya gbabisi bila ŋmana tab ka a ʒiya ni a kuɣi n pa. Ka pa sari pa taali ni pa taali ka naa ka di shɛli ka naa bɔra ka naa ka di shɛli ka naa bɔra so ko ka kpama bo so ko ka kpama bo samara duniya din yɛn wumli n chɛ ma la baani chɛ ka di bɛn bina ko sunsuni din ku yina bina ko sunsuni ŋɔ a yihina ka niriba wum a yihina ka niriba wum wula ka yɛn niŋ samara wula ka yɛn niŋ ka gba ni o kuhi soba Dɔɣira ka nyɛla ka ti kuli n ʒiya. Kamani saha shɛli doo ni ti diri ma yɔra puuni, ka bɛ niŋ ma kuɣisi ka shɛli zuɣu n-ti yɛla ni diri ma. N yuundila o ni daa gbubi ma shɛm, o ni daa mali suhu shɛli ti ma. N tooi lahi yɛli ti ma. Di zuɣu ka a yɛri ma amiliya maa yɛltɔɣa, ka di ŋmanila n niŋdila zinchili. Hali n daa ku pola pɔri yi ni yɛn kuli bɛ o. Nti tuui niŋ mɔɣili ni ma din ŋuna a niŋ ashaara. Zuɣusaa shɛli ti yɛri ma bɔbu yɛltɔɣa, dama yi ti yɛri ma o ni daa niŋ yɛltɔɣa. Samara, ka di a nini bi tiɣila mini a biɛhigu maa. Ni gbubi a gbubiri shɛli maa nini bi tiɣili ŋɔ. Haba, wula ka a lan bɔri ni n niŋ? A bɔri ni n ku m-maŋ ti a? Ka ni wuhir a yurilim shɛli ŋɔ maa zaa a bi nyari li. Yurilim bɔɣa m-bi wuhi a. Tuma dihimi tabili ni m mini a ti ni tooi ʒini, ka dihi tabili ni yurilim shɛli ni mali zaŋ ti a maa a nini tiɣi li. Di zuɣu ka n yɛr a amiliya yɛtɔɣa maa. Maa mini nir yi kpɛmi m-baŋ tab hala ka baŋ ni yi ni tooi ʒini, ka a naan ti di o amiliya fiila. M mi dihi tabili ni m mini a ni kpe nti paai paari shɛli maa ni yurilim shɛli ni mali tir a maa. Naawuni zuɣu Samara ti ni tooi ʒini. To chaŋ a m-baŋsi a kaaba ŋɔ. A nya yurilim shɛli ni na wuhir a ŋɔ maa biɛla n-nabala, ko mini diisi n-nabala maa. Yi niŋ a amiliya naani. Naawuni zuɣu nyama a ku yɛn kpuɣila dɔɣu n-lir a yidaanma o balli ni nti bu balli maa hal nti ku. Domi ni gɔhi a yurilim shɛli o ni na ʒi gɔhi ni chɛ ka a baŋ ni o ni daa gbib a gbibiri shɛli maa viɛla m-bala maa. Man ku yɛn gɔhi a mi yurilim hal ka a ti bi lan teeg o yɛla gba. N ku yɛn chami ka a baŋ ni mani ka bɛ booni yurilim. Di zuɣu pahi n suɣilo. Maa yurilim bɛla payita. Yurilim. N na mi yɔra. Suɣuro man gari. N wum o daa mali suɣuro shɛli. Ka daa ka suɣuro ŋɔ n ka suɣuro naa ka a yɛri ma maa. Ama na ama. Mani ni kula dunia maa nyini ku nya so lan ka shɛli pahi a ba maŋ ti shɛhira ka nya lihima mini a ni be shɛm asiba wuntaŋ ni yuŋ hal a yi chanila baanjira m mini a m-bala. Yi kpɛrila shinshɛɣu ni m mini a m-bala, ka yurilim bɔɣa lan bɔra. Suɣilo bɔɣa m-bi mali zaŋ ti a. Bɔhi n sɔɣi chaɣ n yi polo n-kana ti bɔhi a yiŋa maa. Ka ti niŋ sunna maa, ka n niŋ a amiliya, ka a baŋ ni amiliya bela tam ni. Naawuni zuɣu yi niŋ a amiliya, ka a bi tam a yidana ŋɔ maa ni. Nyin di lan bɔri ma. Bɛ yi ti yɛri yurilim, to tinim nyɛ yurilim. A yɛri yurilim payapaya, kaman yurilim dini ka m bi wuhi a. Yurilim dini ka m bi wuhi a. Suɣulo buɣa m bi zaŋ gbuba. Bɛ zuɣu suhu Paɣ suɣulo ku tim ma soli ka ti yina nti bo ka chɛ ti ku tooi ku yɛn beni mamli mamli ŋɔ maa ka bia n-nya a ka bia mi ni nya. Ka ka ti yɛn yina a chaŋ ŋun nyaɣisim zaa bɔnda ka ti ka No, thanks, man. No, apple ni mali maa mashallah apple. Yi gbaagi ka a jɛri. Pumpɔŋɔ maa pa kuli su a kuli lola kpɛŋɔ. Yi di lan ka ka biɛɣu ni ka yi ka. A kpee n-nyɛ ba ka a ŋmaari shinkaafa niŋdi noli ni bee a mi ni a bia n-nyɛ ma? A mali ninkpeensi. Sheegi ŋuna n-nyɛ baby, a bia n-nyɛ ma, a bia ni tooi nyɛ ma, a bia ni tooi nyɛ ma, a ni tooi dɔɣi ma. Hey, chaɣiri maa tariga. Chaɣiri zaŋ kpɛŋ ŋɔ kum mira din dahi shɛli ka a ti lahi boli ma yu shɛli a ni boli maa. A ba n-nyɛ ma, mani n-kpaɣi a na ti niŋ kpɛŋ ŋɔ. A niŋ a amiliya, a yi daa leegi a ba. Ŋuni n-nyɛ a ma, ŋuni n-nyɛ a ba, ŋuni m-pa su a yɛlli kam. To zuŋɔ din nyaaŋa, zuŋɔ din nyaaŋa, kum mira, yaa kum mira ka a lahi niŋ ma ninkpeensi. Shɛje kpiɔŋ ŋɔ, oi, wumli ka a ŋmaari shinkaafa niŋda. Ŋmani lala ka ti pun niŋda. A yi wuli. Baŋ deei zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu o yili. A yi wuli. O yɛn Laati ku niŋdi ko, wahala a kpe n-nyɛ ma. dunia ni. Ku chaɣiri zani nimaani. A lee n-boli ma, nyin boli ma, a lee n-boli ma, nyin boli ma, a lee n-boli ma, nyin boli ma. A wumya o ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri a m-bala. Di pala a nya ni, di pala a nya sabilim dundɔŋ ŋɔ ni. O, a dabaala, nyin wuni ka a ku ŋmaai shinkaafa niŋ noli ni. Biliɛɣu n-nyɛ ma. N gbala kɔŋsi ka yɛli ma ni n ku tooi di. Heefa, nyini. Suhu maa zuɣu suŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Di pala ni n ŋme ŋ-ŋmaaga nti ko n-ŋmɛmi ŋ-ŋmaaga ni n ŋme ŋ-ŋari a ʒi soya ni n nya ka a kom vuhibu. Nyaaga. Paɣa waala zooya pam dooyili n yuura. Miri ka ti niŋ ashaara. A yi zama ti tuui niŋ madin a niŋ ashaara. Paɣa yi jɛmla o yidan fa ka naan yi nyɛ alijanda. Nyama yura niŋ musulo miri ka ti niŋ n-kwalo. Rush Entertainment, Rap Soldier on the mic. Are you ready? Let's go with the beat. Delka sumo, hey, tugamani nigi. Ndo, jelka sumo, hey, tisamani pagi. Ndo, jelka sumo, jelka sumo, tugamani nigi. Jelka sumo, jelka sumo, tisamani pagi. Yeah, on the beat. yi duri mam shɛm. A bi saɣi ni n duri. A ma gbuni n-nyini sheege nya. A pɔri pam ni a wuhi ma ni n chɛ shigaari maa ni. Asiba m-bala nyu tii bee nyu koko di nyaaya. A mali puu bee a ka pua di nyamaya. Nyam sheega n-ti ka. Biɛɣu mini neei ka n yɛl a yaa a a a a na doya gbihira yisim lala. Ka ya wuhi ma ni yɛn be m biɛhigu shɛm. Taali n-nyɛ li. Ɛɛn taali n-nyɛ li. Nyam bini kpim. Oi! So a mi laa viɛlimi boo? To chaɣ n chɛ ka a baŋ. Maa regret mi zaa ni niŋ amiliya na ti niŋ kpe ŋɔ. N daa ni daa lihiri a nin shɛli maa, n daa mi la bi suŋ n-nyɛ a kaman paɣisaribila viɛlli ni yɛn zaŋ di m maŋa. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ Ka ti ku nyɛla dini n-ku ba a dini n-ku ba. nambɔɣu O yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanna. Dama a ku tooi di nam dunia nti lahi di nam chiyaama. Dama yubu ku tooi niŋdi dunia. Ka ti lahi niŋdi chiyaama fa. To laa ka a di yɛn bɔhi ni ŋmɛ n-saɣim maa puu maa, a yi lan yiɣisi bɔhi ma lala bɔhigu. A lan yiɣisi n-yɛli ma ni n chɛli shigaari nyubu ni ŋmɛ n-saɣim maa puli maa. Ma puli maa n-ni chaɣ a be dundɔŋ ŋɔ ni maa. Puli maa n-gbubi a ʒi dundɔŋ ŋɔ ni maa ni ŋme n-saɣim li ka m paɣi a bahi. A ti da shigaari maa pahi ma na. A bi nya ni nyuri shɛli maa? A chaŋ ni nyu maa. Naŋgban chofu ŋɔ lana. Shu! Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili. O yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. Ma malt mini nimdi o kpaŋ nimdi saɣaya o. Okay. To ka taali n kanna yaa. Eh, n kanna n kanna. Ma malt bo na kpaŋ nimdi. Malt malt malt. Ma malt ka n da malt ni kpaŋ nimdi taa ka a yilibu ya ka a yilibu Kai bia ŋɔ a nini kpɛma a nini kpɛma pam paɣa maa nini ka kpɛma n shiri ku dam malt Ni kpaŋ nimdi ka ti bin bɔɣa bɔɣa shɛli ka niŋ alibarisa mini binyɛra maa zaŋ niŋ naŋgban chuɣinli ŋɔ lana. A noli ŋɔ n-tooi mi nyaɣisim. Bɔɣa noli be lala. Man yɛla yaa suhu maa zuɣusuŋ dundɔŋ ŋɔ ni. Nyam sheeje. Wai kaasa. O ni tooi yɛn yɛlli maa gba a ku tooi yɛli m ba dim suɣulo a yi kanna nyin dam malt mini kpaŋ nimdi m mali ma na. Yaa chani n bɔrila malt mini kpaŋ nimdi ni dali ta a ni tooi ŋubi li. Ya ni dali ta a ni tooi ŋubi li. Chaɣani n ti pa maa yira ka a lan buɣisi yɛlima ni ku dam chiinga m mali a na gba ka so yɛn yɛla. Naawuni zuɣu a mi ma n-nyɛ a bee piriŋga maana ni yuunda a mi a bia nyɛ maa bee a daa piri ma mi wula man bi baŋdi so a daa piri ma mi. Samara bɔhigu maa di ni ti wula bɔɣa lo ka bɔhi la. Naawuni zuɣu n daa ku gbubi la salima n tuma la Naawuni daa ku paɣila n zuɣu ka ku ti ma salima salim kpulli ka n gbubi li m ma ka a ku kana nti darigi yiɣili ka zaŋ buɣim n-ti ma ni n gbuba zuŋɔ dini n-wɔbiri ma maa. A ni be fitiŋ shɛli ni ŋɔ Naawuni zuɣu yi dali maa ni di beni ka ti di zaba di di so ni chaŋ ti kuli boori bili so ŋɔ. To ka o niŋ a la shɛli. Ni o kuli nimaani a ni tooi kali ni zali puu ka di saɣim shɛm. Ka buta m-bala Naawuni na bi zali li maa buta m-bala ka di saɣim maa. Di nyɛ buta maa yaa din tooi nyɛla Naawuni tuma dibata tariga nti pahi bia ŋɔ maa zuɣu. M ma n zilisi Naawuni zuɣu n zilisira a ni nya a biɛhigu ŋɔ maa a ni bi taɣi li Naawuni zuɣu. Astagfirullah. A ti kuli a kpalim kpaa n-ti naana Di yɛri ma ka tiriti n ninni. Yɛlim ma ka n miya ni puli chira awɔi gandani n-dɔɣi a Samara. Di zuɣu a yɛn yɛli ma, nyin yɛlim ma ka zɔri ma biɛlabiɛla. To a yi ku zo ma pam, zom ma biɛlabiɛla. Din yi ku dam biɛla ka a kum la ka n daa niŋ ŋɔ ka n daa niŋ ŋɔ maa, n daa niŋ li mi yoli. Samara, Maa mini a bia maa zuɣu ka n daa niŋ li maa. A yi ku yɛra n ku yɛra n ku yɛra n daa bi yɛla yaa mini a bia maa zuɣu ka n daa niŋ li maa ka a mi ka hankali bee ka a mi mali yɛm ka yɛn goligi ka di puuni domin yɛm yi di bɛni ka yɛn goligi di bɛni n ma ni n tuhi shɛm tima ŋɔ di tu ni n gba mɔni ŋun daa doya a yi daa kuro maa ni daa doya ka alaafee maa ariziki maa di gba daa bɛrimi di daa ka ni eh ka a daa ʒini a varili kunna n daa bi yɛli ni a ʒini a varili kunna yili ka a yiri daa vali kuna a ni ti bɛ shɛm ŋɔ maa samara ka di yɛn bɛ yili ŋɔ di a di yɛn bɛ lala eh a yi ku dam bɛla ku gɔn yɛri ma n ku yɛn yɛli ma n kuli yɛli ma basaa kamani n pala so a sani maa chɛ ka n nyɛ so a sani chɛ ka n nyɛ so a sani samara wula ka a lihi ma zaɣ tɔɣifu shɛm maa eh wula ka a lihi ma zaɣ tɔɣifu shɛm maa Ni ʒiya ŋɔ hali bindirigu biɛɣu ŋɔ ni ne n bi di biɛɣu ni ne n dibu nyɛla tuɣu. Samara ka ni lala. A ni daa mi Samara so maa, a ni yuli ŋɔ maa mani m-bala. N mi ya ka ni lala n-dii bala ka ni dibu ŋuna daadam noli di yaɣi mɔri ŋubbu ka a ku yɛn kana ŋɔ maa ka pun kumdi n niŋgi ma m ma n kanimi na niŋmi bindirigu yaa ka za zali ma Samara ka di nyaŋ ma. Ka di nyaŋ ma, a tam na ka libigi ma bee n-ŋma ʒiri? Eh, nyini bi diri tiɣiri maa bee nyini nyini ka kum mali ma, ma kum bi mali ma ni. Bee a bi mi lala? Kum bi mali ma ni. Ah, a ku zaŋ a ni je shɛli a ni nya a ni zaŋ kamani a ni je shɛli la, naanzuɣu a gba yɛn nyɛla a ni je shɛli. A nini kuunsi. Naawuni zuɣu ka a tariga. A nini ni kuui yaɣa maa ka a fuɣiri ni a malila tima a malila ŋ-ŋɔ maa. O ti zuɣu paɣiba a tooi tooi gu o. A tooi tooi gu o. Ka a ni kuundi ni a malila tim yaɣa maa ni kuli do so ya ŋɔ maa, bɔ n-chɛ ka a bi gbaai ŋuna? Ŋuni? N ni kuli so ŋɔ maa. Ai, Samara, maa mi ni yɛtɔɣa malila di biɛɣu neebu. O, ŋumbɔŋɔ ŋuna, o Man bi nyurila zo. vari. Vari maa, a nya so ni ti nyuri vari tim bi gbaar o. Samara ka lo valindi tihi, o nyuri tihi, naɣila n suhu m-bɔra. Naɣila mani n suhu m-bɔra. Wula ka a lee lihi ma? Wula ka a lihi ma? Bee wula ka a lihi m biɛhigu? Samara, to ku foma. Mo be yiŋa bee o kani? To biɛɣuni m mi ni n bihi ne yi yiŋ maa ni. Ee! M mi ni n bihi ne yi yiŋ maa ni. N sabi kana. Ŋun bɔŋɔ, Naawuni zuɣu a dini ni be shɛm, ŋun din gari a dini, ŋun bi deera. Ka ŋun bala maa m-bala o, m ma, m ma, m pun Naawuni ni be fitina shɛli din pa nyini Naawuni gbaŋ, nyini m-kpɛhi ma fitina shɛli ni be ŋɔ. Dama yi dama a ni daa ku chɛ o ka ti buri taba, ti daa so kaman a sotali di ku yimi pali. Samara. A sotali di ku yimi pali. Samara. A mini ku kuuni a tim, ku kuuni a tim, a tim paai Firawuna tim. Samara. Amba ka a yɛ shɛm maa. Naawuni zuɣu a nya a biɛhigu maa bi taɣi li. Man yɛla yaa kpalim kpaa kuli ni mali ŋaani. Naawuni ŋɔ yɛn mali ma nyini. Ŋuni? N kuli yi mali ŋaani nyini yɛn mali li. Naawuni zuɣu to hali a kpi gba man ku niŋ kaman ŋɔ. Dama maa pun kula man ka n chani maa. A kum yi dara n kuma n paɣi ni kpi Naawuni zuɣu n kari yi dali maa naba. Di so ni beni n diri fitina shɛli ŋɔ. Ka chɛ o ni lan yɛli lala. N kari o naba ti bɔrigu. Naawuni zuɣu a ni daa dii niŋ ti zaa tim maa, n dii kummi na yi dali maa. Di so naan zaŋ ma niŋ fitina shɛli ni, ka biɛɣu lee ka a niŋgbuna nyɛ polikoli ka a baɣiya ka n zuɣu n-chɛri o na. Naawuni ni Mara, n yɛrimi saha shɛlikam, yɛn ni daa niŋdi maa, puni maa zuɣu ka n daa niŋdi. Naawuni ni bɔhi n chɛrimi Naawuni. Naawuni zuɣu, kaman a ni daa bi dɔɣi ba ka di ʒini n zuɣu, n di daa kuma, di daa so. Ka di ni tu ka a kana. A jɛndi n viɛla, nyini ŋɔ n-ku kpahi ma mi, Naawuni zuɣu a ku jɛndi n viɛla m ma. A ku jini yi dali maa, n doli n Naawuni o tim o do shɛli suŋ, amaa nyini ŋuna, a ni bi niŋ saha a ni ti kpi. Naawuni zuɣu bɛ ni diri a kabiri, kom n-yɛn zaɣisi dindali ka bɛ kpahi chaŋ ti labi booni a. A yɛla bi viɛla nyini. Naawuni zuɣu so n-yɛn nya m po Naawuni. Maa daa mi ni kaman. Chama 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 di lan yɛli ka chama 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 chama. A na zaŋ a napɔŋ puuna yimo Samara ni fiɛba tiliga. Ma ku lahi saɣi kana. Di lan kana! Chama, chama, chama. Di lan kana. Mama o sonya. Di lan kana. A suhu ka n lɛbi sonya maa. Binkɔbigu piɛɣu. A suhu ka n lɛbi sonya maa. Ba heeri. Ka ka na a ti moli ma wuchi Nyɛla dɔɣim. A kuli bi fɔ gba. Chama! O yi di ku yɛri ka a yee yirina. M ma di ku chɛ ka man yɛra ka a yee yirina. A nya a yee ni bi ti a yɛlli shee je nyɛma. Maa mi ni dini ka a zaŋ dɔɣi. A ni niŋdi binshɛɣu maa dini ka a zaŋ dɔɣi. N foma ni ku kana ni n ti yɛla ni ku foma ka n yɛla zaa ka ŋmaligi. Yɛlima so, yaa niŋ so tali n bahi ma yɔri ka n chaŋ mali m maŋ wɛlisira ka n kana ni n ti ya ka a lan ʒiya ni a tuma pahi yɛlimaŋli zuɣu. A ni gbubi ma shɛm ŋɔ maa, paɣa kam ni di gbubi o bia lala. Biɛhigu maa naan viɛli ka ti beni. Naawuni ni bɔhi. N niŋya Samara, n niŋya ka man yɛn pilli di buwoli dali m-bala ka yɛn pa n niŋya. Chima amaa na zaŋ a napɔŋ fuuna yiliŋɔ Samara, di mi man dɔɣi maa zaa yɔli a na zaŋ a napɔŋ fuuna yiliŋɔ ni kaba a gbali mani. Naa bi puhi ma paai. Naa gɔrim ŋuni. Naa. Biɛrim kum mala a bi chana a ma sani kum yi mala a bi chana a ma sani bia n dan nya ka kum yɛn mala ka a bi mi a yi niŋ shɛm bo n-di nyam sheega n taka zaŋ a yɛla chaŋ ka chɛ ma ni kum yi mala kum yi mala n kpima gari kpuɣi ma vali kpuɣi ma vali 5000 maa jɛli ye 5000 maa jɛli gba 5000 maa shiga di murisi dibala bala ka n ʒiri ku zaŋ 5000 taai ka a zaŋ da koko nyu buɣu dabiya lala a ti maa dima lala fiila nim dima ti paɣa luhi nimaani a saŋa yɛla chɛma Oi, oi Allah. A mi ni yi puhi suba yi naagi labirimi tɔnda di saha ka n kom kpɛri ma. Ka m puhi suba yi naai ka lab tɔni. A ku chɛ ma ka n yihi ka neeri ma. Alizam bɔɣa yɛn di ma. Yɛlima n wumda. Yɛlima. N wumda. Amin. N daa dala rice ka n goli tɔɣa ka ti zali maa ka maa zaŋ ti teela ka bi she. M daa bi mi ni puli maa ni saɣim. M daa pun deei li mi teela maa saɣim. Zuŋɔ daba ayi ka rice maa lahi kuli vɔhiri ma naai maa ni teela maa dama n daa bi mi ka deei li. Ka a ni bɔri ni n sɔɣi ka pahi ma laɣiri kam. Sheegi n-nya sheegi dabidɔɣirili n-nya ka di yɛtɔɣa kpiŋ ŋɔ zuɣu ka a neeri ma Yɛtɔɣa kpiŋ ŋɔ zuɣu ka a neei ma n-gom ni ka mi ni ŋ-ŋɔ saha n-nya n-gom. Mani m-pɔhi a ni a chaŋ ti da leei samli. Ka a chaŋ ti da leei samli ka leei lan ti bɔhir a bɔ n-to ni a niŋ? A labisirila o bini ti o. Zaŋ chaŋ ti ti teela ŋɔ n-larigi ka a zaŋ o bini ti o. To Naawuni ka n daa pun yɛla. Yɛn Naawuni sheegi a ni alaafee, a daŋ ni bɔrila niriba ata ko suuna maa ni. Ka yɛl a wula, yɛn bi bɔri a zo so suuna maa ni. Ka a chaŋ ti da leei samli shɛri nɛma ni a yɛn wuhi wuni, ka m mini a m-bala saha shɛlikam, ka wun ka a yɛn yɛn wuhi? Eh? Wun ka a yɛn yɛn wuhi? Nyam shee ka n ti ka. Nyini. Nyini. An tinda. Man ku yɛra saha shɛli kam ka a bi kpuɣiri ma nimmɔhi. Shee nti ŋme ŋ-ŋmaagi a suŋ dundoŋ ŋɔ ni. Shee nti ku ŋme ŋ-ŋari a ʒi soya ka a kɔŋ vuhibu. Bɔ shee ka n ti ka m-bala? Di ka taali. Ma gom ka a je ka neeri ma. Hmm? Isi. Isi ka chɛ ma ka n dɔni. Yaa Isi! Nyama, di dɔni Isma, ku Isi, Isi ka chɛ ŋɔ ka n dɔla. Yisi yi! Shim! To yi ti ʒi sambani ni. N ku je ni n wumda, m bi bɔri ni n vuri di tuura yi si. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Naa chaɣ gom maa yi nini ni buni ti a dama. Paɣiba pam nyaŋla bɛ yidanima. Dunia ŋɔ bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanna. Dama a ku tooi di nam dunia nti lahi di nam chiyaama. Amaa yubu ku tooi niŋdi dunia ka ti lahi niŋdi chiyaama fa. Oh, oh, Taa dundoli maa yu. Mansura yana masolo zaŋ bajilima n-toya o tiri wahala pam dunia ŋɔ puuni labisimi o jilima n-toya Paɣa waala zooya pam dooyili. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. N niri John ni o relaxi ka a ku be ŋahigiri a noli puuni. Oi biɛrim kaasa putaali zom n nya zom n nya ka a tuura eh lihi n dundo bia maa ni do tiŋ shɛm ka a ku tooi kpaɣi a gbali yaɣali n zaŋ a napoŋ na ti tabigili ka lu ka booni ma ni n ti kpaɣa nyini a ti ni kali alaafee boo a zaŋ ma bahi a ku tooi yiɣisi n doya nyam ku lihi n dundoli ŋɔ ni do tiŋ shɛm lihi maa zaya shɛm ka a ku tooi yaagi a napɔŋ yaɣali ka tuuli n lu ka puhiri ma ni n kana ti gbaagi a ka a yiɣisi n boli bala ai a ni chɛ shiya nyin chɛla n to ŋɔ a bɛ niŋ ŋɔ ka nambɔɣu gbaai ma ka yɛn chaɣ n gbaagi a kpɛ duu a ni chɛ shiya ka ni chaŋ viɛnyɛla nyin chɛli ka chaŋ zaŋ a shiga n-ti ka cham ha dundoli ku nyɛ dini dundoli ŋɔ di ku nyɛ dini nyama chɛli shiya ka chaŋ ni ŋɔ chɛli a yi pirim mi n zuɣu n kpa waɣa maa ti tam n ŋɔ ka niŋ gbali maa ka gbalibila ka disco ni ka a kpe maa a ni go waa maa kpe. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidaannima dunia ŋɔ, bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. na ka a niŋdi a ni niŋ shɛm. Alaafee ka n kana maa. Eh, to, n wumda. A mini di Samara yɛltɔɣa ni ku chaŋ n-tam kpɛha. Umar, bɛ yi tɔɣisiri a yɛltɔɣa, di bi ŋmana. A nini na pam ti yaɣi ka di ti bi tu ni a nini m-bala. Umar, a bi mi ni Samara pakoli m-bala. Mi ni doo ni tariga n-daa gbubi o ka ti kani ka a booi ma. Umar, ka yi yi ku dam biɛla, n ku mali ku niŋdi kaman bua la ni ka a piɛg o maa. Di zuɣu ka yi yɛn kana ti baŋ sa, Umar, Samara nyɛla man ŋɔ n nimbila. Samara nyɛla man ŋɔ n nyɛvili. Umar, a yi tilindi ma Samara, a yi tilindi ma Samara, a ni nya n bi bɔri shɛli. Iin, a ni nya n bi bɔri shɛli. M bi diɛmdi Samara. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam. Iin, kpaŋ maa maŋ pam ka shɛba lahi muɣisiri o maa. Umar, ka di ŋmaagi a mini o sunsuuni. Din ku tahi ma na zaa m-bala. Ni wula? Ni wula? Man yiri daa ku mini Naɣizu Umar ni a yi bo samariga ŋɔ ka di yɛn niŋ, n daa naan ku saɣi ka a ku. N daa naan ku saɣi ka a miri o balle a ti bu. Ni wula? Nyama, Mawariyatu. A ku tooi paai. Ka bɔ n-nyɛ nyɛma? Naawuni bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni warning shɛli a ni mali na ti tiri ma ŋɔ maa ka bɛ ni warniri so n-nyɛ mani o. A ku tooi paai ma na man yiŋa ni a ti yɛli ma a yubu ka chaŋ. A ku tooi yɛli bahi a maŋ ka chaŋ. Ai nyama, Samara n-nyɛ a nimbili bee Samara paai nima? Ma so nimbili n-nyɛ n gba. O Naawuni nyama, nyama, Mawariyatu. Samara o ni do do shɛli maa, to a di mi ni a mini o kalinsi ni ka o ti do laa doo maa, a naan ku kana ni nyin wɔɔniri ma mi. Ai, a mi lan bi mi la a nya ninvuɣ so yɔɔ. Ma nimdi to pam, o Naawuni, ma nimdi to pam. Nyama, ai, ma waariya tuuli bi mi ni so n-yɛn nya. Umar, ŋuna nyɛ so nya. Ma wa ti ma. Makambia, ato nyo, ato pamara ya sinyo. Wai, fɔli la bahi. Islam. Dundɔli n bɔŋɔ. Chama. Umar. N ku pamara yiŋa n ti ŋmɛma. Ma wara ti naawuni zuɣu m poni naawuni mali yɛla diɛmdi o. Umar. Umar. N ti niŋdi. Yɛn ni labina n yɛn bɔha ni yɛn labina ti maani shɛŋa. Wula nyam shia je a tooi labisi ma nyaaŋa eh? Zaŋ a bad luck chɛ ma oi a ku tooi labisi ma nyaaŋa nyam shia ka n taka A mini a ma bɛ pun yɛli yi yɛla. Yi sɔtali ku tooi niŋ ma binshɛɣu. Chama cham yi yili ŋɔ, chama cham yi. M bi lan bɔri a dundɔŋ ŋɔ ni. N gɔrimi, m bi bɔri ni a napɔŋ lan nɔna dundɔŋ ŋɔ ni. A nya ni gɔri ŋɔ, eh, ka n yi kuna nti wum kaɣibi bee nti wum a ma maa ni o ʒini shɛli polo yɛli gbuhi o maŋa n-yɛli ma o yubu. O daa yɛn ti paɣ shɛli ni lab o dundɔŋ ŋɔ ni maa, to bɛla n-yɛn bala zaŋ ti o. A yɛn a bi chaŋ viɛnyɛla yi ka o niŋdi la ni paagi a luhi. Nyam sheeje. Sotali shɛli a ni daa zaŋ ku a yidaan maa, i ku tooi zaŋ li paai ma ni. A mini a ma mi yaa ni ku taɣi. To wahala shɛli a ni gbaai tibu ŋɔ, Din ki yɛn ti hal ki zaa ti kpi. Yi di mali hankali, yi naan chaŋ ti tim sandaani niŋ gadabisi. O yaa ni sheeje ka a zaŋ a maŋ ti kpuhi o zuɣu. Ka yi beni n-tumdi sheega n-ta ka ni sotali, to yi sotali chɛ ma ni. Binshɛɣu ka yi ku tooi niŋ ma. Ya binshɛɣu ka yi ku tooi niŋ ma ee. Daan duuwa. A mini a ma zaa m-pun Naawuni yi ti naai, ma ni tooi yihi ya ya ŋɔ. M mi ya m-bun ya, m mi bɛ niŋ ya binshɛɣu. N noli ŋɔ ka n ku yɛn zaŋ kari ya ya ŋɔ. Nyam sheeje. A nyama, a nya so shɛli a ni doli ŋɔ maa, yi ti niŋ mistake n-nya a ka a man gari kpe ŋɔ. O ni ŋmɛ naa ʒi soya. Dabili. Kulima, m bi lahi bɔri a yiŋa. Yim bi lahi bɔri a yiŋa. Nim shege daa n duuwa. A ni tooi labisi ma nyaaŋa. A ni tooi labisi ma nyaaŋa. A mini a ma yi chɛ ma, yi binshɛɣu ku tooi niŋ ma ni. Nyini, a bi chɛ ka zaa ni n shirigi waɣafɔri zaŋ niriba maa bahi. A yiŋ dukpuni beni, yiŋa laa dukpuni beni. Pa ŋun deei yi zaɣisi ni o ku niŋ nambɔɣu dooyili, o yɛn dila wahala pam dunia ni. Di niŋdi a nini polo ni a lihiri ma, Paɣiba pam nyaŋla bɛ bɛ ku tooi faagi a bahi. Dunia ŋɔ Ni vaai n nyama talim maa na, la n duuri wa. A kuli nyɛla a ma shɛje maa. Ni mani, man Umar mani kara bahi na, ni o binshɛɣu ku tooi niŋ ma. Amaa binshɛɣu ku tooi niŋ ma yee. Man gba zaa mi ni daa niŋdi maa samara. A mini a bia maa zuɣu ka n gba daa niŋdi maa. Di pala n daa niŋdi li la yoli bee pukparigu. N bɔŋɔ ka m baŋ ni chuuta zaɣ titali ka n daa tumdi m maŋ maa. Di saha yɛla mi nyaaŋa. Ma mi maŋ nyɛ ni daa yi bɔri gbaari shɛm shɛɣu m bi lan bɔri gbaara a tum ka alaafee biɛhigu lan ka nini ti ma m-puhi ka yɛn niŋ ka niŋ paagi ka a dɔni ka di ŋmanila a kpibu niri yi di ku kpi ka yi dunia ni di so ka din ka a ʒiya guuni ŋɔ maa. N ka ni yɛn zaŋ a ti paai so, n ka kpee so ni yɛn zaŋ a ti wuhi bee daa zaŋ a wuhi kpɛm ti naara liɣiri maa ni. Liɣiri kani, din nim maa zaa nyɛ ba na ku galigi. Ka n yuli ti n pam ni tuumbiɛ shɛŋa ni daa beni tumdi maa, Samara chɛli paŋ ma. Mani n-dali zala maa Samara, mani n-dali zala maa. Di mi zaa n daa bi mi. So mi daa bi yɛli ma ni di bi viɛla. Shee yɛla nyaaŋa Samara. Naawuni chɛli taali paŋ ma. Chɛli taali paŋ ma. Wai n Duuma Naawuni. Di tu ni dabili kam ŋun be biɛ shɛli ni daa pili o maa ti tib o ka o saa bee ka o yi din ni. Wai! Wane tum daa tum tuma, n daa tum tuumbiɛri, n daa tum tuumyoya. Bɛ so yɛn yɛn ni yo tɛm paai. N ku tooi doli n ku tooi vuhi lu m puli ni biɛɣu yi neegi taɣitaɣi n Duuma Naawuni yɛlibɔɣu m-bo n-zali m maŋ Juda bɔ ka bɔri niŋ ma ŋɔ? Bɔ ka n daa mooi niŋ niŋgbuna ni ŋɔ n Duuma Naawuni? N zuɣu biɛɣu n-lab a zuɣu maa samara n zuɣu biɛɣu n-lab a zuɣu n tihi yoya m biɛri yoli m biɛri shini m po tɔɣini niriba samara n lab a zuɣu maa ka n ʒi n di bɔŋɔ n di bi tɛhiri ni a gba ni ti ʒini n-ŋɔ ʒiya samara chɛli paŋ ma chɛli paŋ ma n saama n saama wai Duuma Naawuni wai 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 ka daa di yɛn bahindi ma shɛm m-bɔŋɔ. Paɣa saɣaya paɣa saɣaya fom gari fom Paɣa saɣaya Naawuni ni bɔri shɛm paɣa saɣaya paɣa saɣaya paɣa chɛli Paɣaba pam nyaŋla bɛ yidanima dunia ŋɔ bɛ naɣ ku tooi nyɛla alijanda. Dama a ku tooi di nam dunia nti lahi di nam chiyaama. Amaa yubu ku tooi niŋdi dunia ka ti lahi niŋdi chiyaama fa. Baba niŋ a puuni ka chɛ binshɛɣu kam n-ti ti Duuma, ti Duuma ni bo shɛli dunia ŋɔ ni dini n-niŋdi ya. M ba niŋmi suɣulo ka chɛ binshɛɣu kam n-ti ti Duuma, nam